Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái ain bála asó buli goré. Yián tukkán Borma zubanor hóbor, mediar nam óilde The Arakan News Koyur likké. Báral hóbor yián añí goto foóri yó onnoráre torjoma gorí dilam de asé, goto hailla yó di. Te aijja yó uçí aiccé, eçé kissú ezafa hás gorí Bútidongor hotá yó likké. Hóbor óilde Maungdaw de Bútidongor maze bagi táki de Rohingya ókkolore de asé, Mog bagi ókkole inodor bare beca beci zai zulum ókkol gorér, en hoiyóre hóboror headline or maze likké, nizottú legedde. Tarik óilde Me macor giyé de, e solodde macor giyé de 2 tarikor, 2 tarikor din eriya, 2025. Nizottú legedde Maungdawr uttore Usainja hoóde fara, ziyánor nam Bura Sidda fara. Bura Sidda farar maze e mac soledde ibar giyé de 1 tarikor din eriya, Me macor 1 tarikor din, ei Mog bagi ókkole, Mog dhahait ókkole farare fuain gorí dóriyóre de asé, farattú faijja manúic ókkol, faijja manúic ókkol de asé, ítarare góttu búle neelaiyé, góttu neelai félaiyé. Farare fuain gorí Bura Sidda farar maze góttu manúic ókkol neelai félaiyé. Yar baade ítarare honó hána fina kiccú no diyóre de asé, bilor maze loi zaiyóre ítarare de asé, mane síñat dijjé. Bilor maze loi zai síñat dijjé. Ére ítara Mog bagi ókkole farar bútore góliyóre ziín dami dami ziníc ókkol accíl, íin de asé Mog bagi ókkole niyé goi. Dami dami ziníc ziín accíl, íin bekkín tará dhahati gorí niyé goi. Yar baade de asé, kissú góró de asé, e Mog bagi íne fura di félaiyé en hoór. Buijjó né? Toi éçe de asé dóri niyé, ítara síñat di, bilor maze neelaiyóre síñat di de héçe de asé. Gura gura fuain ókkol asé, maiyafuain, gura gura maiyafuain ókkol asé, gura morot fuain ókkol asé, bura buri ókkol asé. E bekkúne 100 foijjonto manúic bóle. Farattú neelaiyóre 100 foijjonto manúic ítarare keén goijjé? Farar baár kúle neelaiyóre de asé, honó hána fina kissú sára síñat di rakí baade farar maze góró kissú fura di félaiyé ítara, e Mog bagi íne. Yar baade nizottú legedde Me macor 2 tarikor dino. Me macor 2 tarikor dino, Kiyari Farang hoóde, KUP, Kiyari Farang hoóde yíanor maze de asé, e hoóde Mog bagi de asé, ki farare gíri dóriyóre, dhoilla bo dhoilla de asé, maincóre dómki ókkol diya cúru diyé. Buijjó né, farare gíri dóri, dhoilla bo dhoilla dómki ókkol di baade, Maungdawr farar de asé, Maungdawr elakar de asé, ziín óucóri ókkol asé, ítarare bóle, mitin ot mata forer hoiyóre de asé, mane bahana di. Maungdawr hárir de asé, farar óucóri ókkolore mitin ot mata forer, en hoiyóre bahana di baade matai, ítarare beca beci dómki ókkol diyé bóle. Dhoilla bo dhoilla dómki ókkol diyé en hoór. Mitinor bahana diyóre. Mane tuáñra eçé, ARSA loiyóre giya goró, tiya goró, endilla dómki ókkol diyé de bútore. Yar baade nizottú legedde Bútidongor hárir maze yó. Bútidongor maze yó de asé ítara endilla Rohingya ókkolore gura gura fuain, gura gura de asé maiyafuain, morot fuain, bura manúic, zoon manúic, ar maiyafuain, taiyafuain, íne bekkúne 1000 foijjonto manúic, 1000 ttún aró beci manúic. Bútidongor elakattú Mog bagi ókkole farattú neelai félaiyóre de asé ítarare beca beci zai zulum ókkol goijjé, baade, ítarare de asé dómki ókkol diyé, farattú baár kúle neelaiyóre ítarare, mane Mog bagir gáñthir maze matai niyé. Buijjó né, 1000 foijjonto manúic, maiyafuain, morot fuain, gura fuain, bura fuain. Bútidongor elakat, buijjó né, dóri Mog bagir gáñthir maze niyé goi ítara, gáñthir maze nizai ítara ki hoó dóijje, tuáñrattú hoóde Mog bagit góla foribó. Mog bagir maze tuáñra no gólodde óile tuáñra ARSA r maze tuáñra, mane tuáñra ARSA loi join asó en hoiyóre tuáñrare añára dhoilla bo dhoilla de asé zulum ókkol goijjúm. Kúliyóre hoói di félaiye. Tuáñra zodi Mog bagir maze no gólodde óile tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra pawin goró bóli hoi, de asé tuáñrare, mane zai zulum ókkol goijjúm. En hoiyóre dómki diyé, en hoódde, buijjó né? Tóile mor báiyain, ei goto hailla fóoru hoilam de yían de asé, onora Bura Siddar farar hóbor, bana ekkán farar hóbor hoil de eriya. Te hóbor yíanor maze aró diyan tinnán farar hóbor uçí, tuli ainné. Hás gorí Bura Sidda farar baade yó Kiyari Farang maze yó bóle engori farare gíri dóri, ARSA goille bóli hoi gíri dóijje dóri, gíri yóre de asé farattú manúic zon neelai félai, ére zin maincóttu de asé Rohingya ókkolottu dami dami ziníc ókkol accíl, bekkún tará dhahati gorí niyé. Buijjó né, baade maincóre hoiyé de hondilla, tuáñra de asé, Mog bagit gólo. Tuáñra ARSA loiyóre de asé join asó. Wagaira wagaira hoiyóre maincóre beca beci zai zulum ókkol goijjé en hoór. Toi Bútidongor hárir maze yó endilla. Bútidongor hárir maze 1000 ottún aró beci manúic dóri niyé giyé en hoór. Mog bagir gáñçi maze loi zaiyóre tuáñrattú de asé eçé Mog bagir maze join ówa foribó. Mog bagir maze gola foribó. Buijjó né? Toi zodi tuáñra Mog bagir maze no golódde óile, tuáñra ARSA loi tuáñra join asó buli hoi, ARSA loi tuáñra sasi goró buli hoi, tuáñrar dóri de asé beca beci zai zulum ókkol goijjúm añára. Mon mani zulum ókkol goríbo deri. Mari félaibo, de asé kissúre iya gorí nibo, zai zulum ókkol ma boin aindóre de asé rape goríbo, ín eriya, Mog bagir ham de dekór onora. Te hás gorí Mog bagi ókkole iín tará mon mani zulum ókkol gorér Rohingyare, iín duniyai no dekér, ar de asé hóbora hóbor zoriya uçí ailé yó dekídde Rohingyar murubbi ókkole Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, ar Mog bagi de asé dusára motto Rohingyare genocide gorédde iínor mutalek duniyar de asé court hañsari ziínor maze, criminal court or maze Rohingyar mamela ókkol soler, héçe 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 zana foitto, kúla tamaka foitto, héçe héçe no zanar. Tar mani Rohingyar murubbi ókkol Mog bagir ikká, Mog bagir hélaf abas no tuler de endilla dehá zar. Yar age military genocide goijjé, iín ódde sobutor sáñte bekkún deikké onora, zeçé zeçé diya foré héçe diyóre de asé Rohingyar mamela yíanor maze, ICJ court ot, ICJ court or maze deikké onora. Amerikar torfóttu Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan gorí diyé. Te yíattun aró double zulum ya Mog bagi ókkole gorí baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé zeki zani fari yó ítara duniyar muúntu de asé yían tuli no dórer. Mog bagir hélaf abas no tuler, yían óilde Rohingyalla buli ekkán afsusor hóbor bazi ókkol, buijjó né? Toi iín añára zendilla hámica gorí aiccí, zendilla hoi aiccí mor bái ókkol, ó Rohingya ókkol, iínore honíkka sán no dibo Rohingyare. Honíkka sán no dibo, Rohingyattu ode ode Allah, Allar nobi hoidé torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribó bazi ókkol. Ar noóile endilla át bóut diyóre mori zaiba goi. Át bóut diyóre mari félaibo. Hotá buzón né, eçe honíkka galo no milibo. Hás gorí Rohingyar murubbi ókkol, ziín Rohingyar leader ókkol, Rohingyar lead goré buli hoór, ítara hín hók mane, ítara zimmadari mane, Mog bagir hélaf abas tulibálla. Toi Mog bagir hélaf abas no tuler, Mog bagi aró bol fai giyé goi. Buijjó né, ítara mon mani zulum ókkol gorér. Eçe net nai, kiccú nai, mon mani zulum ókkol gorér. Tóile héçe manúic dai aiccé de maincé, sóge deikké de maincé. Ei hóbor hoilé yó de asé, ítara iínore duniyar muúntu tuli no dórer Rohingya murubbi ókkole. Tar mani Rohingyar sáñt honíkka no dibo bazi ókkol. Rohingya añára musolman hísabe, kolma wala hísabe, Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre añárattu nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribó bazi ókkol. Ei sára ar kiccú honó ekkán rasta nai. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aibálla toufik ata gorí.